Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma ba'd. Waqfallahu ta'ala hazal bir min tarfi Ummi Abdussalam, taqabbalallahu hazal bir wa jazakumullahu khaira. Wa atakallahu rizqan khaira wa atakallahu amalan saliha. Wa hafazallahu min baliyati dunya wal akhir. Wa atakallahu waladan saliha. Wa atakallahu jannatul firdaus. Foila sáñtor mazé Allah pakor cúkuriya, dusára lombor mazé ze uggúa niki añár fisóttu fáik garer de dekór, ére fáik ókkol dekór, zibá niki fáik diyé, zibár nam niki Alhaj Háji Abdussalam sáf loi foila sáñtor mazé ítarallá cúkuriya adai gorí. Ar onora faródde ói tákile kalma foijjé musolman Rohingya baf báiyain e video gán dusára báiyaindor hañsé hámaka share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain maa boinain? Ze zeddúrot asó, eddúrot sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu añí Mastor Anuar onorálla ar ekkán video ainní, ar video gánor mazé ar ki hoódde, keén gorédde, yián añí yadde onorá tinnán minit zim diyóre fúniyum, fúnonor fore dusára báiyaindor hañsé video share goijjó. Kemp kurir mazé faní háibolla, mosídot uzu banaibólla, maa boinainde bebár goríbolla, maa boinainde nomás foríbolla, uzu banaibólla, ze maa boinainde niki kemp kurir mazé faáror gúnsittu, morongóttu, kuattú faní aní hoitó endilla zaga yían hóbor fai baade onorá ze uggúa niki Alhaj Háji Abdussalam sáfor maa, zibáye niki fáik diyé, fáik ibá aziya 15 tarík din nalóiya. Mor Rohingya baf báiyain maa boinain fura moto muúntu ki hoiyé de yían video mazé ze uggúa niki Alhaj Háji Abdussalam sáfor maa loi fáik diyé de en hoiyóre murubbi hozorot ókkole hoiyé de yían fúinnoné. Tóile ar motto ar ká gorí añára ódode video gán ar ká gorí zim dóriyoré fúni. Beggúnor gunar magfirot gorí diyo Allah. Ya Rabbul Alamin, añárar sáte sáte Allah, Háji Abdussalamor maye ze uggúa niki fáik wokf goijjé Allah. Ibár sódkare hoda sódka jariya banai kobul gorí lo Allah. Amin. Ibár usila loiyóre Allah, e fáikor faní háibo de tará fottek zonor isale sób din Allah, ibár ruh mazé foóñsai diyo Allah. Ibár egana uctí ruh mazé foóñsai diyo Allah. Ibár usila loi Allah, ibár amodonir mazé, sehétor mazé háir borkot nosib formaiyo Allah. Ibár umorore daraz gorí diyo Allah. Ó Allah, en hoiyé ba onorá fúinnoné. Ze uggúa niki Saudi Arobor, ze uggúa niki modotgar, zibár nam niki Háji Abdussalam sáf. Ehón ze uggúa niki fáik dekór, ibá óiye de Háji Abdussalam sáfor maye diyé de. Tóile Háji Abdussalam sáfor maalla, ze taráre niki mosídor mazé uzu banaibólla, bollokor mazé faní háibolla, Bangladecor refugee kempor mazé jan adde iman basaibólla, 2025 adde 2024 mazé ziín niki notun maa boinain aiccé kemp kurir mazé. Hítara faní háibolla, uzu banaibólla hoctho fadde yían video sáte hóbor fai baade, ze uggúa niki Háji Abdussalam sáfor maa asé, maye maa boinaindor sukór faní fusí loiyé de yían onorá deikkóne. Tóile iín zaga hoçé, itará faní háddo hontú? Kemp kuri céc matá, kemp yían baade ar ikká zeddúr asé dóre de mura. Ar baár mikká ar zaga nái, mura baade ar gór nái. Ítara faní ané de mura Narkuattú, onorá video mazé dekór, uggúa coçáktú, nacíttú, Arkanor zobinor mazé, Morongot, Gunar mazé, Kilar mazé, ziín niki nací ókkol asé, ekka ekka iri faní aiyé de, endilla nacír mazé húdum faní zoma óiye de, kintu faní aníyore hádde yían, kintu duk gorí duk gorí aiyé de yían dekíyore, mosídot uzu banaitó, faní kintu loiyóre zadde yían dekíyore, ítara duk hoctho fadde yían dekíyore, añárar adoijja Rohingya baf báiyain maa boinaindor, gorib gonda mozlum maa boinaindor, Mog bagir zulumottú, Bormar hókumotor zulumottú, jan adde iman basaibólla, Bangladecor refugee kempot aiccé de maa boinaindore sukór faní hone fusí loiyé? Modotgar honnúa? Alhaj Háji Abdussalam sáfor maa. Alhaj Háji Abdussalam sáfor maalla. e bídiyo yián faiba de. Yá uggwá egana ucú duniyaittú furai giyé de ínolla de. Yá uggwá egana ucú duniyait asé de ínolla de. Yá uggwá hóiyatore borái dibálla, yá uggwá fuzzíaindor amodinor mazé borkot dibálla, yá uggwá fuzzíain duniyait asé de ínor hóiyatore borái dibálla, ítara guná háta maf goríbálla, bídiyo yián faiba de, zedún niki kalma foijjé de musolman Ruáingga baf báiyain. Onora fañs wokto nomás foribar cómot mazé fañs bar át tuli dua mago de yá, ítaralla hás gorí dua goríba. Yián onoráre aññí bídiyor sáte rikuwec gorír. Ar faródde ói tákile, raitor nicír mazé ze thaimot niki uçíyore tahajjud nomás foró, tahajjud nomásot foijjonto ítaralla dua goríba. Kiyólla? Ítara ar ziín niki Ruáingga maa bóin duk hár, hás gorí ítara sukór faní fusíliye de yiánolla. Ar hás gorí aññí Háji Abdussalam sáfolla de, Háji Abdussalam sáfor maaré cúkuriya adai gorír. Onora yar age Háji Abdussalam sáfe uggúa diyé faik, Háji Abdussalam sáfor maaye uggúa diyé. Iín óiye de kemp kurir mazé. Tóile muúntu dui din fore maa fua dunízone ar uggúa faik diyé de yián onora Ruáingga baf báiyain maa bóinain muúntu bídiyor sáte aní diyum. Ar kemp kuri hoó de yiánor mazé mor báiyain, aró faikor bicí zorurot óiye, onoráttu zudi endilla zudi faik zudi dito mone hoó de ói tákile, onora egana uccí Bangladecor refuji kempot táke de ói tákile, kemp kurir mazé duk fadde maa bóinain inor zaga dahái dibálla buli hoiyóre aññí foóñti zaiyum, zibá niki eskrinor nombor dekór, nombor ibá óiye de añár nombor. Ar zudi onoráttu zudi endilla zudi ítara zendilla niki endilla modot goijjé, endilla zudi onoráttu zudi añára zudi faik ibá zudi garito mone hoó de ói tákile, onora zudi zugazug ói faribálla buli hoiyóre, onora eskrinor nombor uggúa diyí, añár hotá onora buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.